An se ki konsern lakonpagni Net Sweeper, ti ena enn intervansion de Pravind Jugnauth kan li pe reponn a enn PQ le 17 novam 2020. E sete enn PQ ki ti pe koz lor bann sit internet, e ti pe koz lor child abuse, sexual abuse, lor an itilizan linternet. Me dan larepons, Pravind Jugnauth, le 17 novam 2020, li dir enn zafer, e mo'nn soulign li, "The filtering system is currently, in fact, being provided by a Canadian-based company called NetSweeper Limited." Alor, ena enn filtering system ki deza an plas e ki pe trak sertin bann sit dan Moris, sirtou bann sit ki ilegal, pa korek. Me lakonpagni ki pe servi, se NetSweeper ki fer sa filtering la, e konpagni la baze o Kanada. Alor, yer finn ena enn zafer ase drol kot boukou de zenn, pa ke zenn dan Reform Party mem, inn kontakte mwa yer swar pou dir mwa ki ena enn zafer pe pase lor zot IP address. Ena enn sit, whatismyip.com, kan zot pe rant lor la pou get zot IP address, zot Internet Protocol address, zot tou pe gagn mem nimero. Ki enn zafer bien drol, enn zafer ki tou dimoun pe trouv sokan. Me kouma ou kapav gagn mem nimero, kan kot ou reste dan Moris, si ou rant lor sa sit whatismyip.com la, e ou check ou IP address. Alor, zot inn cheke, zot trouve ki sa konpagni ki pe administre sa la, sa host name la, server la, se enn konpagni ki baze a Amsterdam, an Oland. Konpagni la apel Digital Ocean LLC. Sa se lakonpagni ki pe host sa. E kouma ou pou trouve, li dir ou so host name, e se sa ki vinn inpe troublan, Mauritius AMS3.netsweeper.com. Alor, mo repran li. Ou ena bann zenn dan Moris ki pe al check zot IP address atraver enn sit ki apel whatismyip.com. Pe amenn zot ver enn server ki an Oland, e host name laba, e dan le non Mauritius AMS3.netsweeper.com. Ke sa sit whatismyip.com la, se enn sit, alon dir, ki pa korek, oubien ki gouvernman okouran, li kler ki tou sa bann zenn la pe anvi ki ena enn explikasion, enn explikasion plozib ki fer kan ou al lor whatismyip.com, ou pe gagn mem IP address ninport kot ou reste dan Moris. E kan nou revinn a ladeklarasion de Pravind Jugnauth, nou trouve ki limem li dir o Parlman ki se enn filtering system ki NetSweeper pe opere pou Moris. Alor, the filtering system is currently, e li dir, in fact, being provided by konpagni kanadien NetSweeper Limited. Alor, boukou de zenn pe trouv sa drol, kouma enn zafer koumsa kapav arive. Nou panse ki bann otorite, ke se swa l'ICTA, ke se swa minister IT, ICT, ena enn devwar vinn explik a lapopilasion ki pe arive la. Sirtou ke le host name piblikman, se sir internet, pe dir ou Mauritius, le non Mauritius se dedan, an Oland. E osi ki nou kone ki le gouvernman morisien ena enn kontra avek sa konpagni de NetSweeper o Kanada. Mintnan, pou latransparans, me bizin kone exakteman ki NetSweeper pe fer pou Moris. Eski li pe fer filtering? Parski Pravind Jugnauth ki dir sa dan Parlman, filtering. Eski li pe fer filtering zis pou bann sit ilegal ki napa otorize, oubien li pe fer kiksoz de plis? Eski le kontra inn modifie resaman? E ki so atribision, ki so contractual terms and conditions? Alor, ninport ki gouvernman ki ena enn ti sousi pou latransparans, pou bizin rasir tou sa bann zenn la ki kan zot pe al lor internet ek zot pe servi enn ISP, zot IP address proteze. Me la, nou panse klerman, bon, apre nou trouv le dokiman ki'nn sirkile par l'ICTA, le papie konsiltatif. Mo pa kone kan so deadline ete, me mo kone ti dir o debi me, le 4 ou le 5 me. Me mo espere ki sa papie la al dan dustbin. Parski pena okenn dimoun dan Moris ki pou dakor ki so bann data et intersepte e ki et archive, garde par gouvernman, e kapav bay louke, rantre louke kan anvi. Alor, sa se an term sa, zafer papie konsiltatif la, me la, ena enn lot problem, e nou demann ki pou latransparans, ki, ke se swa le minister ICT ou ICTA ou lezot otorite konserne, CERT-MU oubien mem lapolis, Cybercrime Unit, ki zot vinn donn bann explikasion desi, ki'nn arive yer. E sa sitiasion la ankor pe kontigne. Mo sir si bann zournalis la, zot tou, zot rant lor whatismyip.com, be zot pou gagn exakteman mem nimero ki mwa mo gagne la, lor sa sit la. Brièvman, ma kestion a Roshi Bhadain, ou'nn fer mansion de Netsweeper, ou pe sou-antann ke le gouvernman ena deza enn sistem de filtering an plas, e si mo konpran klerman, ou pe demann gouvernman rann piblik lagreman ant Leta morisien e Netsweeper. Wi, mo pe demann boukou plis de transparans, parski mo pa pe sou-antann, hein, se le Premie Minis limem ki'nn dir o Parlman, the filtering system is currently, in fact, being provided par enn konpagni kanadien ki apel Netsweeper. Le trik, se ke kan bann zenn inn gagn problem yer, e kan zot verifie, e kan ou ariv ziska sa konpagni an Oland la, ou al trouv, e sa osi se grav, parski le nom du pays est mentionné, mauritiusams3.netsweeper.com. E se la liaison ant la konpagni olandez, setadir Digital Ocean LLC, e la konpagni kanadienn, avek ki nou deza kone ki ena enn kontra, parski sa Premie Minis dir dan Parlman, Netsweeper. Alor, le fet ke Maurice est mentionné direkteman kom le host name inclut le nom Mauritius, le gouvernman bizin azir. Alon dir se enn arnak. Mo pa kone, mo pa enn exper dan IT, mwa. Me alon dir ke se enn arnak. Be, li revenir bann otorite pou azir vit lor la, pou anpes sa zafer la kontigne kouma li ete. Alon dir mintnan se kiksoz dofisiel. Be, ena bezwin de transparans, tou dimoun bizin kone ki filtering. E ou pe dir mwa lor kontra avek Netsweeper, bon, mo pa kone si ena bann zafer de sekirite nasional ki inplike dedan, me se definitivman, si ou pe al elarzi so bann terms of reference lor seki pou al gagne kom informasion lor bann rezo sosio, par exanp, be ou bizin fer piblik kone, anmemtan ou ti enn papie konsiltatif. Aster, si se le ka, mo pa kapav dir ou for sure, me lezotorite devwar enn explikasion a tou sa bann zenn ki servi internet la, sa se sir. E pi sa ou perdi latransparans.